Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хьахийна Америко шена дуьхьал санкцеш кхайкхор. Цаьрца догӀуш Американ финансийн министралло а, пачхьалкхан департаменто а лаха дезаш ду Кадыровс махкал арахьа коьртачу декъана Гергарчу Малхбалерчу пачхьалкхашкахь латтош долу ахча а, ткъа иштта бахам а. Нохчийчоьнан куьйгалхочунна хетарехь, иза доьзна ду Вашингтонан цуьнга а, цуьнан говрашка а цабезам хиларца. Сан цхьа а активаш цкъа а хилла а яц, я хӀинца а яц, я Гергарчу Малхбалехь а, я Европехь а, я Америкехь а. Вашингтонехь со ца везна ца Ӏаш, Америкерчу говрашна конкуренташ йолу сан говраш а ца еза аьлла дӀахьедар дина Кадыровс, хаам бо РИА Новости агенталло. Къилбаседа Кавказерчу республикашна а, мехкашна а Оьрсийчоьнан федерал бюджетера ахча далар алсам дац пачхьалкхерчу кхечу субъекташна лучул а аьлла дӀахьедар дина Къилбаседа Кавказан гӀуллакхашхо волчу министро Чеботарёв Сергейс. Нохчийчоьнна бюджетера ахча далар а ду Къилбаседа Кавказерчу кхечу субъекташна ма-даллара, боху министро. Чеботарёвс дийцарехь, бюджетера ахча ло Нохчийн Республикана цигара бахархойн терахь а, кхочушйо проекташ тидаме оьцуш. Нохчийчоьнан статистикан урхалло чӀагӀдарехь, Нохчийчуьрчу бахархойн юккъера алапа ду карарчу хенахь 25 863 сом, 95 доллар. 2017-чу шарахь хиллачуьнца дуьстича, иза алсамдаьлла лоруш ду 6,6 процентана. Хьалхо хаам бинера Къилбаседа Кавказан федералан гонехь бехачу бахархошна тӀедогӀуш долу рицкъ 18 процентана алсамдаьлла аьлла. Къилбаседа Кавказан гӀуллакхашхула волчу министро Чеботарёв Сергейс дийцарехь, иза шозза сов кӀезиг ду Оьрсийчохь юккъерчу барамехь долчул а. Нохчийчуьрчу бахархойх хьахабала мега хийцамаш бина Оьрсийчоьнан пачхьалкхан думо махкахь лелачу криминалан кодексан тӀехь керла дакъа тӀе а тоьхна. Цуьнан чулацамца а догӀуш, Оьрсийчохь таӀзар дийр ду зуламхойн иерархехь лаккхара меттиг дӀалацарна. Цу нахана тухур ду 8-15 шо набахтехь даккха. И хийцамаш бар дехнера Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира чиллан баттахь. Цо буьйцурш бу «воры в законе» олу криминалан иналлаш, зуламхойн гонашкахь дош лелаш болу нах. ТӀеэцначу низамо зулам лору зуламхойн юкъараллин кхеташонашкахь дакъалацар. Иза дохийначу нахана тоха аьтто хир бу 12-20 шо набахтехь даккха. Церан дахарх лаьцна яздечу Prime Crime интернет-гӀирсо дийцарехь, цу тайпа цӀе лелош ву 430 гергга стаг. Царах 70 вехаш ву Оьрсийчохь. Царна юкъахь бу нохчий а.